Masa Topa ahih mah bangin ah, tuni i vekpi in i theihsa ahih hangin ah, Tang Joshua Pau Za Khai, Khaipu le Lian Niang Lam Kimte, maw taw, pumkhat suahna kitenna siangtho ah ei teng i kihel theihna hangin ah, nakpi takin ah lungdam hang. Nupa hong suak dingte adingin thupha suak ngiat henla, tuni pumkhat suahna, a siangtho kitenna, nupa suahnate ah Topa in ah i hun khempeuhte ama hoihna hong musak ngiat ta hen. Lungdam hang in ah, hih lamah monu lamte, mopa lamte maw taw hi in ah, a diakah inntek lam pana tengah mai-ah hong tutsak unla maw. Ei teng mah zong bel hi lel ni in ah, na tukhawm ngeingai unla, fellowship nei khawm pah ding hi hang ei. I om kha hiam hiah, mopa lam pan kua teng maw taw, monu lam panin ah a sanggamte ciakhia pan ahi zongin ah, a om tengteng in ah na na tukhawm un cih gen nuam hang. Topa kammal tang khat simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah Sia Thang Ta in ah aman hun kipatna dingin ah hun ap thungetna hong neihsak ding a, tua khit ciangin ah i vekpi in ah, Topa i zahtakna ahi zongin ah, tuni-a kitenna hong makaih ding ahi, eite laizang na hong sem ding Kha Siangtho le a zat ding siapa mahmah a kipan ahi zongin ah, mopa le moliahte biakinn sung lutna hong nei ding uh ahih manin, i vekpi in Topa i zahtakna tawh tua hun sungin ah dingto in ah, Pasian a minthang henna lianpi bawl hi ci-in ah Topa minphatna, ama bawlsa na liante hangin ah Topa tawh lungdam i kohna in ama min pahtawina i vekpi in ah nei khawm ding hi hang ci-in ah i hunte tua bang zia in ah a zang khawm hi ding hi hang. Topa kammal simna Jeremiah a lian 29, a neu 6na hong sim nuam ing. Zipi unla, tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla, pungzaw un. I simkhiat Topa kammal amah bangin ah, tuni-a kitenna pumkhat suahna hong nei ding Joshua Pau Za Khai, Khaipu ahi zongin ah, Niang Lam Kim, Kim Bawite adingin ah Topa in ah thupha hong hisak ta hen. I hun khempeuh Topa tungah apna nei khawm ni. Itna tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in ah Topa, leitungah na tate nong bawl a, nangma kammal om mah bangin ah na tapa Khaipu le Kim Bawite, amau ki-it kingaisak bek hi lo-in ah, nangma mai le mite mai-ah kitenna, pumkhat suahna mopawite zang thei ding ka hih manun, nangman Topa hih hun sungah mun hong la inla, nangma Kha Siangtho ompihna le makaihnate ngahsak ngiat ta in. Kim le paam pan ahi zong, khuahunte a kipan ahi zongin ah hong nawngkaisak thei vai khat peuhpeuh pan na tate hong kem inla, nangma ompihnate ngahsak ngiat ta in. Na zat ding siapa ahi zongin ah Topa, aw hun khempeuh ah nangma Kha Siangtho ompihna le sathau nilhnate ngahsak in ci-in, ka neih lai ka hun ka vai khempeuh nangma khutkuak maw nei sung apin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Hun ap thungetna hong neisak Sia Thang Ta tungah nakpi takin ah lungdam hang. I vekpi in ah dingto in ah Topa minphatna nei khawm in ah, tua hun sungin ah tuni-a kitenna pumkhat suahna hong neihsak ding siapa ahi zongin ah, mopa le moliahte in ah biakinn sung lutna munlakna hong nei ding uh hi. Pasian a minthang hen, na lianpi bawl hi. Leitungah it manin a ta hong pia hi. Mawhna selna dingin a hinna pai-a, mi khempeuh lutna dingin na kong hawm ta. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin ama kiang va zuan un, a bawlsa na lianpi hangin phat ciat un. A si-in hong lei zo. A si-in hong lei zo. Tatna kicing hi. Tatna kicing hi. A umte a Jesu a up leh, a mawhna mai ding hi, a up khit phetteh. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un, a bawlsatna lianpi hangin phat ciat un. Na lianpi hong bawlsak in ei hong hilh hang a, pi hong bawlsak in ei hong hilh hang a, Tapa Jesu hangin i lungdam lua ta. Tapa Jesu hangin i lungdam lua ta. A mai i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. A mai i muh ciangin nuam zaw lai ding hi. Sang zaw, siang zaw, lian zaw, lungdam zaw ding hi. Phat ve un, phat ve un, leitung teng kizel hen. Phat ve un, phat ve un, mi khempeuh lungdam hen. Jesu min suangin a Pa kiang va zuan un, a bawlsatna lianpi hangin phat ciat un. I kitenna pumkhat suahna vai khempeuh Siapa tungah apna a nei hi ding hi hang. Khai le, tuni hun hoih hun pha Topa nong pia in ah, 2026 Topa maipha ngah kum, the year of God's favor. Zi a mu zote na hoih a mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi. Paunak a lian 18, a neu 22na i muh mah bangin ah, Tang Joshua Pau Za Khai le Lian Niang Lam Kimte pumkhat suahna hun manpha a kipan ding hi ta i manin ah, tuni-a pumkhat suahna hong la ding monu in ah biakinnpi sungah lutna hong nei ding a, tua khit tak ciangin ah i hunte a banin ah a zomsuak ding hi hang. Mipite in ah zahtakna lianpi tawh monu i muakna in ah na ding lai unla, hehpihtakin ah tuni-a monu biakinnpi sungah hong kha ding, hong lutpih dingte in ah nong lutpih nadingun ah Jesu min tawh kong cial hi. Hih monu kua in ah, kua adingin ah tuni in ah hong piakhia ding na hi uh hiam? Keimah a pa Gin Khan Zam in Lian Niang Lam Kim ka tanu Joshua Pau Za Khai ing in ah hong piakhia hi. Zipipa in ah a zi ding hong vel henla, tuni a kei ading hi a cih leh hong sang in ah, napna hong nei in ah pulpit tungah hong kahpih ding hi. a maikhu honna hong neihsak henla, tuni a kam ka ciampih ding pen hi hong cih leh napna hong nei dinga, tua khit tak ciang pulpit tawh hong kahpih ding hi. Mipite na khut beng khawm ni. Hong kahto sung khut beng ziazia ni ei guai. Tuni i mopawi pen thupi tak le nasia takin ah i Topa le mi siangthote mai-ah, tecite mai-ah pumkhat suahna a nei thei ding suak ahih manin ah, monu lam pan, mopa lam pan ahi zongin ah, u le nau, beh le phung, khua le tui, pawlpi mite, seppih lawm le gualte tungah nakpi takin ah lungdam ci-in ah, tuni ken hih lai mun pan hong gen hi. Kei hih mopawi hong makaih ding Reverend Dar Khan Lian, Zomi Christian Assembly Church Pastor in ah kong makaih ding ka hih manin ah, tu-in ah ken Christian ngeina tawh kitenna, pumkhat suahna hong zomto ding ka hi a, Zomite ngeina om mah bangin ah nu le pate tuak thukimna, zuthawl piaknate a man khit tak ciangin ah, pulpit siangtho tungah Pasian mai le a mi siangthote mai le tecite mai-ah pumkhat suahna, kam kiciamtuahna a nei thei hi hang cih tuni-in ah zong hih lai mun pan a kipulak hi hang. Tuni monu le mopa ahi zongin ah, moliah tegel ahi zongin, zungbulh tawite, pakhing tawite a kipan, tuni a nasem chairman-te a kipanin ah, i thapiakna in, lungdamna in khatvei khut beng khawm in ah, tua khit ciang i vekpi in ah tu kik ni maw. Nakpi tak lungdam. Mipite na tutsak vo le, ken ka sep ding maban hong zom suak ding hi. Leitungah kiten dan nam tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin a thu-um mite i mah bangin ah i Topa i kammal siksanin pumkhat suahna hih bang lian ding hi cih i Lai Siangtho sungah a detail in a om loh hangin ah, na khangno lai-a na tenpih na zi tawh, na khangno lai-a na tenpih na pasal tawh, na thuciamnate uh na khahsuah loh nadingun ah kiptakin len un ci ahi zongin ah, Pasian in a gawmsa mite kuaman khen kei hen ci ahi zongin ah, Paul in ah nupa thu pen a thuk mahmah ahih manin mi khempeuh in thupi takin ah ngaihsun hen. Jesu Khazih leitungah hong pai in ah mimawhte ading a sisan manpha hong bawkhia in, nang le kei mimawhte tawh pumkhat hong suah mah bangin ah, hih nupa pumkhat suahna i cih pen a thuk mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho a genna tawh kizui in, tuni Pasian mai le hih lai munah tecite mai-ah, nu le pa le pawlpi mite, a mi siangthote mai-ah kam kidotna panpan ding hang a, tua khit tak ciangin ah kam kiciamtuahna ahi zongin ah tuni ken hong makaih ding suak ing. Hehpih takin ah Kha ahi zong Kim in ah lungsim takpi tawh hong dawng in, kong dotnate hi ahih leh hi mah hi ci-in ah nong dawn nadingun ah zahtakna lianpi tawh hong cial masa ing. Pasal hong dong masa ding hi. Tang Joshua Pau Za Khai aw, Lian Niang Lam Kim pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi hong cihna tawh kizui in ah nakpi tak lungdam hi hang. Numei hong dong leuleu ding hi. Hehpih takin ah lungsim takpi tawh nong dawn nadingin ah hong cial ing. Lian Niang Lam Kim aw, Tang Joshua Pau Za Khai pen Pasian mai le a mi siangthote mai-ah Khristian ngeina tawh pumkhat suak dingin ngaihsunin na khentat takpi mah ahi hiam? Hi mah hi. Hi mah hi ci tuak uh ahih manin ah mipite in khut bengin a kipsak in ah i dotnate, hong dawnnate uh hangin ah lungdamna lak ni. Nakpi tak lungdam. Tua ahih leh a banah kam kiciamtuahna i nei ding a, i kingaih lai-a i kiciamte a tuam WhatsApp sung pan, Messenger pan a te a tuam hi ding a, tuni hih pulpit siangtho tungah Pasian mai le mi siangthote mai a kiciam pen Lai Siangtho in ah na khangno lai-in na zi tawh, na pasal tawh na kamciamnate uh na pelh loh nadingun hoihtakin a kidawm un hong ci ahih manin ah lungsim takpi tawh nong kiciam nadingun vantung mite ei kiangah omin Kha Siangtho ei laizangah omin ah Jesu Kha Siangtho tawh ei laizang om ahih manin ah hih kamciamte Pasian in hong theihpih hi. Ama mai-ah i kiciam bangin ah kiciamna hong laksak un. Keimah Tang Joshua Pau Za Khai in nang Lia Niang Lam Kim pen ka zi takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailamah siatni nopni-ah, zawnni hauhni-ah, natni damni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in nong khen mateng Pasian deihna bangin na pasal dingin ka kiciam hi. Pasal kiciamna i lak khit tak ciangin ah numei in ah zong a pasal ding tungah kiciamna nong laksak nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Keimah Lia Niang Lam Kim in nang Tang Joshua Pau Za Khai pen ka pasal takpi dingin kong tenpih hi. Tuni a kipan mailamah siatni nopni-ah, zawnni hauhni-ah, natni damni-ah nangmah kong it tawntung ding a, kong thupi sim ding hi. Sihna in hong khen mateng Pasian deihna bangin na zi dingin ka kiciam hi. Pasal ahi zongin numei kiciamna i vekpi in a lungdampi in kipsak khawm in a khut beng khawm ziazia ni guai. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Khristiante i kitenna ah ka kiciam hi cih pen a thupi penpen hi. Lawmngaih tampi tak om kha ding a, ahi zongin ah ka kiciam hi i cihpih ding leitungah Topa'n khat hong koihsak ahih manin, tuni a kamciamte uh Pasian kammal om bangin ah tekkun guaikun dongin ah a len kiptuak zo dingin ah Topa'n numei ahi zongin ah pasal ahi zongin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua kamciamna khempeuhte uh a kipdenna limlahna in ah zungbulh kibulhsakna hi ding a, tua hun ding. Zungbulh mopawi simin ah siate in ah a khiatna hong genden kha ding hi. It tawp lo ah hong it, mong nei lo ah hong it i Topa Jesu hong itna etsakna hi-in, kiciam ing i cih khit nungsangin ah i dandan in ah kisang cihna hi-in ah, a hang om nawn lo. I dandanin kisang, mong nei lo itna tawh Jesu Khazih it bangin ken zong hong it ing cihna i lahna ahih manin ah, a kamciamna khempeuh tawh a kipdenna limlahna hi ding a, Khai in ah Kim tungah bulhsakna hong nei masa ding hi. Tuni a kipan pasal in ah a zi pen nau ci-in ah sam hiathiat ding a, a heh penpen hun ciangin ah zong Niang Lam Kim ci thei lo ding a mah. Nau ka heh nak suaksa mei maw nau a ci thei dingin ah, tuni nau mah hong ci ngiat ding mah te. Tua ahih manin ah hehpih takin ah ka nungzui in. Nau aw, nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna in hih zungbulh nang kong bulhsak hi. Mipite na khut beng khawm ziazia ni ei guai. Kei a taktak hi ta teh ci-in ah. a kamciamna khempeuh a kipsakna hi. Numei in ah zong a pasal tungah a kamciamna khempeuh a kipdenna limlahna hi ding a, za neih man hi lo, melhoih man hi lo, a hang om lo hi. Tuni a kipan ka u taktak dingin ah ken kong tenpih hi ci-in ah aman kamciamna khempeuh a kipsakna hi ding hi. U aw, ken zong nang tungah kong kamciamna khempeuh a kipdetna limlahna in hih zungbuh nang kong bulhsak hi. Mipite na khut beng khawm ziahziah ni ei guai. A heh mahmah hun ciang zong u mah ci kankan ding a maw taw. U kei ka lungleng lua hi ven. U kei ka lungkia lua hi ven a cih nop le zong u mah ci ding a. Tua in ah a kamciamnate uh phawksak ngiat ding hi. Topan a kamciamnate uh phawk den nading, kipsak nading limlahna in ah a kibulhsak uh zungbulhte a muh sialsial un ah Topa Pasian in hih mopawi a kamciamnate uh phawksak henla, itnate nosuaksak in haksatnate nawk zo dingin ah Topan a tate thupha hong piaksak ta hen. Khai le tua kipanin ah thupha piakna i nei dinga thungetsakna maw? A diakdiakin ah, numei lam pan pasal lam panin ah khut nga in thupha i kipiak ding kideihsak hi hang. Rebekah in pasal a neih ding tak ciangin ah a innkuanpih, a sanggamte, a nu a pate in ah a tultul a thenthente i nu na hi ta in ci-in ah thupha pian a khakkhiat mah bangun, tuni ei Khristian ngeina tawh pumkhat i suahna sungah thupha pia thei dinga hong paikhawm pasal lam pan ahi zongin numei lam panin ah hong paito unla maw taw. A Kimbawipa ahi zongin ah, Pa Paute nupate a kipan, Nu Vung Boihte, Sia Tuangpute nupate, Sia Thangtate, Sia Do Tuangte, hih lai man thupha pia thei ding sia teng mate, hehpihtakin ah Pasian nasem tengin ah thupha nong piaksak ding uh ken kei mimal in ah hong ngen suak ing maw? Teacher Mary te nupa zong, please come up and we bless the new couple together. Doctor Daniel and Doctor Gideon and wife also please come up and we will bless the new couple. Sia Lam Bawi zong hehpihtakin hong pai o. Pasian nasemte hih bangin ah pumkhat suahnate ah i kihel theih pen nakpitakin angtang hi hang maw? Angtang hi hang. In ah i vekpi in ah thupha piakna nei ding a, mipite in zong na khut uh hong zal unla, nupa pumkhat suahna cih pen tuni a kipanin ah lamthak, a pai ngei nai lohna uh khualzinna thak pai ding uh ahih manin ah i Topan tonpih in ah, hih innkuan Topan lamin cimawh meigong tagah daipam tampite a dingin ah thupha hong suah nadingun ah thupha pia ding hi hang. Leitung khuahunte sia mahmah hi. Pasian in ah ama sap, ama thupha piak innkuan pen leitungah hum tinten ding ahih manin, hih khuazing lakah khuavak dingin ah aman thupha pia nuam hi. Tua ahih manin ah i vekpi in ah na khutte hong zal unla thupha piakna nei khawm ni leh. Let's pray together. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Pa Pasian, na tate tuni thupha nong pia a, Joshua Pau Za Khai zongin ah Lian Iang Lam Kimte pumkhat suakin, nangma deihsakna, nangma geelna, nangma kamciam, nangma kammal tangtunna hi ci-in na tungah lungdam hong ko uh. Hih nupa thakte, Abraham, Isaac, Jacob-te thupha na piak mah bangin thupha hong piaksak in. Noah le a innkuanpihte thupha na piak bangin, hotkhiatna teenbawpi sungah kimtakin na koih mah bangin, hih nupa innkuan thakte in suan le khak, tu le tate in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Rebekah bangin a tultul a thenthente nu le pa, cimawh meigong tagah daipam tampi takte i belh ding hong phasak in, thupha pia in, Pa Pasian, lei thupha, kha thupha hong piaksak ta in. Tekkun guaikun dong a kamciamnate uh lensuak in ah, Pa Pasian, na minthanna kilatkhiatna, a vanglian Pasian na hihna hih innkuan nupate tungtawn in ah kilangkhia ta hen. Suan le khak, tu le ta thupha hong piaksak in. Neih le lam, sum le pai phungcingsak in. Pa Pasian, nangma mizat, mipil, misiam, mihau, milian amaute tung pan hong piangkhiasak ta in. O, tuni in ah hih lai mun a om nangma nasemte, pastorte, o, nu le pate le pi le pute le pawlpi mite, beh le phung, u le nau, na mi siangthote lungsim kikhat in hih nupa thakte nangma min lo in ah thupha ka pia uh hi. Hih nupa thak innkuan thak a mu mi khempeuhte in ah Pa Pasian, na hoihna, na thupitna a kilatkhiatna a muhna uh hisak ta in. Topa in inn a lam kei leh a lam mite nasepna a mawkna hi a, Topa in khuapi a cin kei leh a cing mite cinna a mawkna ahih mah bangin, hih innkuan nangma lam ahih lamtak, na khut mah hi cih a mu khempeuhte in na hoihna, nang tungah lungdam hong kohna innkuan nupa a suak dingin ah thupha hong piaksak ta in. Nazareth Jesu na min tawh tuni in ah pumkhat hong suak, kam hong kiciam, nangma mai le tecite mai le nu le pa, pi le pu, mi siangthote mah kamciamna hong nei in, pumkhat hong suak Joshua Khai ahi zongin ah Kim Bawite Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, leitung sia semsem dinga ahi zong na kammal sut khat zong mangthang lo ding hi. Hih a sia semsem hih leitungah na tate na vangliatna tawh hong tuamsak inla, huihpi tuihual hong nuntak ciang, nuntakna huihpi tuihualte bangin ah kim le pam ah hong nuntak ciang na khalim ah khawlsak in, a kipsuangpi nangma khanuai ah na tate na bitsak tawntung ta in. Na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna nupa innkuante hi ta uh hen. Jesu min tawh lungsim kikhatin thupha pian thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Keep standing. I will declare the new couple. Ina ken nupa thakte pulakna kong nei ding a, maw ta, na taklam khut na kilet vua leh. Keimah Reverend Dal Khan Lian, Zomi Christian Assembly Church Pastor pa in ah, tuni ni 23 February 2026, Zomi Christian Assembly biakinnpi sungah Tang Joshua Khai le Lia Kim Bawi, Pasian mai, tecite mai le a mi siangthote mai-ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh pumkhat ka suaksak hi. Topa in a gawmsate kuamah in ah khen nawn kei ta hen. I vekpi in ah khut beng in ah lungdampih ni. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Happy takin ah Khai in ah a lawmnu tungah a zi hi taktak ta ahih manin ah, tuni a kipan Kim Bawi pumpi pen ama a hi a, Khai pumpi zong Kim Bawi a hi ta, tuni amaute pumkhat suak ta hi. Topa in a gawmsa thupha pia henla, kha nin kha gilote in buaisak kei henla, kim le pam kuamah in buaisak kei henla, Pasian deihna geelna amau nupa innkuante tungah tangtung in ah lawhcing ngiat ta hen. Pasal in a zi tungah a itna hong lak henla, khatvei hong kawi in a ang sungah hong koih hen uh. Khutbengna pia khawm ziahziah nei guai. Nakpi tak lungdam hi. Thank you very much, everyone. Nakpi tak lungdam, pi le pute, sia siamahte. Tuni a kipanin hong kizuihzuih, hong kiletlet uh leh zong official in amaute pumkhat hi ta hi. Halleluiah. Kuamah tawh kisai nawn lo hi. I siapipa Sia Zem Pau Pu in ah, cycle tawh ka puak gen kei un. Ka ut leh seng tawh sukpuak topuak lai ning ci hi ve maw, a zi pen. Tua hi tak ciang kua kua khuapih tuipih u le naute in ah Joshua Khai le Kim Bawi pen kikhah mahmah lo, leitungah amau kia bek a om tawh kibang phial vaw i ci phial zongin ah, tua ding mah Topa in a gawm hi ngiat hi. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Inah suaikaihna letmat thuhna maw taw a kiciamnate uh laidal tungah letmat thuhna hi dinga, zipipa ahi zonginah, monu ahi zonginah, moliahpa ahi zongin, moliahnu ahi zong ken letmat thuhna kong nei ding uh a, tua sunginah nupa thakte thupha paihna, lungdampihna, phatna, lasakna, lasiam Siamah Vung Hoih tung paninah a ngai ding hi hang maw. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Tuni Kimbawite mopawi ah lungdampihna la sak ka hih manin lungdam ing. Amah i a deih la mate, Kitenna Siangtho cih la tawh lungdampihna la hong sa ning. Limbel ka Topa, na tasa na mite, na min suangah kitenna etin lawm luasa ing. Hih kitenna siangtho nangman vualzawl inla, itna tawh ciam a lel uh khuam bang kip den tak aw. Topa vualzawl in kitenna siangtho, innkuan le saptuam a ding nu manpha, pa manpha hi ding. Nangman amah vualzawl in, nang hon nei Khrist innkuan hisak in aw. Topa hong tel in, siangtho kitenna ah a siamtu na hih manin nuamin hong pak ung e. Kitenna dan siangtho vuah loin kiphen la, tusawn khangsawn suang dingin Topa'n hong vualzawl hen. Topa vualzawl in kitenna siangtho, innkuan le saptuam a ding nu manpha, pa manpha hi ding. Nangman amah vualzawl in, nang hon nei Khrist innkuan hisak in aw. Kitenna siangtho a mi siangthote'n zong khuapi a enton dingin limbel Topa'n hon deih. Topa deih kitenna mah bang i pat ciangin, Topa'n a hon et ciangin hoih a sa mahmah hi. Topa vualzawl in kitenna siangtho, innkuan le saptuam a ding nu manpha, pa manpha hi ding. Nangman amah vualzawl in, nang hon nei Khrist innkuan hisak in aw. Nupa hoih innkuan nuam Topa'n suaksak ngiat ta hen. Siamah Vung Hoih, nakpi takin lungdam. I kipaih thuphate Topa Pasian in ah nupa thakte adingin thupha suaksak ta hen. Certificate piakna kong nei ding a, mite na khutbetna tawh muaksak bo leh. Nakpi in lungdam. Ina kilawm i sa hia le guai? Monu le mopa khatvei nasia takin ah amau gel hong kian hen la mate. Ina khuan pia kei leng na kian ngam lo thei cia maw? Mipite khut beng cia cia amau nasia tak mitdim takin kian uh hen aw. Zong kilawm ngiat uh ei maw taw. Ina Molia te gel zong kilawm i sa pian hia le? Pa Topan kul a sak le zong, tuni khawng zong mate, khangtawna ciapteh ding zatlan kipatna khawng zong Topan suaksak thei hi maw taw. Ina nakpi tak lungdam hang ei le, na tu vo le. Ina ken hun tomno hong lak sawm ning ina. Nakpi tak lungdam hang ina, hun tomno kong la dinga tua khit tak ciang Sia David ina i hun neih lai khempeuh maw taw, aman a hun zui ina hong hi ding hi. Zozo a om pak hia? Pai pak a boih. Tuni a kipanin amaute pen khut khat tawi khe khat khai bangin ah hihna khempeuh a ki-share ding hi ta uh. Lungdam. I tate khawng in ah le uk thei ding dan hi tua kei mah ta. Innkuan vai mah hi ei tua zong pong neh ta kua mah te. Ka tanu om kei le kei buai lian ka gen ding koi lam ngam hawk nawn ding mah taw. Hi na. Ka tanu a upa pen hi ei mah taw, Topan thupha hong pia in ah, a pa haksatna, a pa i maizum ding kim lai hong huh ahih manin Zozo Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le, nakpi tak lungdam hang, tuni in ah ken hun tomcik hong la ning in ah. Mi khempeuh in ah nupa i suah khit tak ciangin ah innkuan hoih kilam nuam ciat in ah lawhcing ding, daupai ding, gualzo ding, mi en, mi eng hi lo in ah en, midangte in ei hong eng mahmah ding cih a ki-ut ciat hi in ah. Tuate sungah tuni, hiah Kimbawi le Khaite tungtawn in ah Pasian kammal tomno gen theihna hun manpha nei ding ka hih manin ah, Topa bang thu gen ka hiam ci-in ah thu ngen ka lungngaih tak ciangin ah, Nupa innkuan khempeuh in ah i lunggulh penpen ahi innkuan hoih nupa nuam, a lawhcing, a daupai, a gualzo innkuan i suah ding i vekpi in i lungtup hi in ah, ahi zongin ah a pil khempeuh zong tua nupa innkuan lamna a lawhcing pen zong na hi lo thei. Hauhna sum le pai a nei mi tampi takte zong hih nupa innkuan vai-ah a enhuai pen ahih kei leh a lawhcing pen zong na hi lo thei. A tawpna ah kua bek in ah Pasian in hong ompih, hong lampih, hong puah, hong zunpih bek mah ciangin ah hih ama lam innkuan pen ama deihna bangin ah a tawpna ah gualzawhna ci ding hiam? Innkuan a lamna a hang taktak a tangtunna pen ama tung bek mah panah kilang thei ding hi cih na lungngai kha ka hih manin ah, tua tungtawn in ah ka sungah hong suak Pasian kammal thum kong pulak khia ding a, nupate a dingin ah nupa suahna, pumkhat suahna, counselling bel ko hun khat na lakhawm khin hi ung. Tu tunga Pasian kammal kong pulak ding bel nupa suak khinta, innkuan lam khinta, tua ahih leh tu nei bang ci kalsuan bang ci ding cihna munah a simple mahmah tawh a kibat hangin ah hih leitung hun nunung sunga dingin ah a practical mahmah ci ding hi a maw taw. Hi in ah tua a tomcik in ah Pasian kammal tawh hong gen nuam ka hih manin ah, nambat khatna i thulu dingin ah, i thulu dingin ah zon masak ding le i zon bel ding nupa innkuan i lam khit tak ciangin ah i zon masak ding le i zon bel ding bang a hiam cih maw? Tua tuni in ah kigen nuam hi hang. Lam khat pan ngaihsun lehang i zon masak ding le i zon bel ding bang ci leng i lungsim sungah sum le pai khawng ahi zong maw taw, ahih kei leh i ten nading inn khawng zong hong kilang pah mai kha thei. I tuan ding mawtawte a kipan, ahih kei leh i nasep nading ci ahi zongin ah hong kilang kha ding a. Paunak Lai Siangtho sungah bang sum le pai hoihtak zong phot ding, inn le lo nei phot ding, tuate a kicin dimdem khit teh zi nei pan ding ci mawk e. A hiang tua bek bulphuh ding hi leng zong maw taw, pawlkhatte zi kinei man lo mai thei. Gam nihna hih ding om lo maw taw. Ina kha ina inn luah nading khawng na ngaihsun khin diam thei khangin mate. Ina a kitengte peuhmah inn khat sungah om khawm hamtang ding cih ken bel tha na pia zel maw. Nasepna mun tuak a om ngei lo ding, inn khan luah khawm hamtang ding cih pen tha ka na piak zel hi. Khai zong tua na kiging khin dingin lamen ing ina. Tuni a i gen nop ina i zon masak ding le i zon bel ding. Late na 105 tang 4-na ah, Topa le ama huh ding zon belin ne unla, a tawntungin ama maipha zong niloh un ci. Late nambat 127 tang 1-na ah, Topa in a lampih kei leh ci. A lam mite lamna mawkna, a diakdiak Zo ngeina bangah i nu i pate tuak thukim mahmah. Hia nu ka mo ding un deih veng aw, hua pa ka mak ding un deih veng aw ci ahi zongin ah, ngaihsutna tawh, mit tawh kizongin, beh le phung teng tawh kigawm in ah, leitung lam pan i beh le phung i unau teng tawh, ei pilna, ei siamna tawh ahi zong maw taw, ei hanciamna gawmkhawm in ah tua tawh i lam innkuan zong om ding a. Ahi hang Lai Siangtho sungah Topan a lampih kei leh inn lam mite nasepna mawkna. Tua hi leh Topan kuate lampih a, kuate lampih lo ding. Dena i cih mah bang practical mah bang a gen hi lehang, Pasian in kuate seppih ding, kuate seppih lo ding, kuate a ompih ding, kuate a ompih lo ding, kuate tonpih ding, kuate tonpih lo ding. Mate a lian 5-na sungah lungsim takpi tawh Pasian a zongten Pasian mu ding uh hi ci. I lam innkuan, i lam nupa kal Topan hong lampih takpi ding i deih leh, Pasian pen innkuan sungah a laizangah amah mun piak kul ding a, i nuntakna laizang ahi a laingil ah, i nupa pumkhat suahna a laizangah amah pen mun piak kul pelmawh ding hi ci-in ah tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin tua dingin ah Topa le ama huh ding zon belin ne unla, a tawntung ama maipha zong niloh un. Lam khat pan gen leng bel Pasian in ei hong zong suk in ah, a tapa hong sawl, hong mu khin ta. A kimu khin bang kizonzon kul nawn ding cih lam khat pan kigen thei kha ding a, ahi zongin ah Pasian in a lam ding, thupha a piak ding, ahih kei leh a tonpih ding mi, innkuan, pawlpi, minam i cihte pen kiniamkhiatna tawh Pasian huh ding lamen in ah amah a zong mite Topan huh in panpih in ah tonpih hi. Halleluiah. Nahum a lian 1 neu 7-na sungah Topa hoih hi, lungkham hun in a mite uh a, amah a beel mite limtakin kem. Lungkham khempeuh limtakin i Topan kem hi lo in ah, amah a beelte Topan limtakin kem ci ahih manin, tuni-in hih nupa thak innkuan thakte, Late 105 tang 4-na sung mah bangin ah, Topan nong huh kei leh hih innkuan ko kia in lam zo lo ding hi ung. Hih ka khualzin nading uh tuni a kipan lam thak tawn ding hi ta. Tuni a kipan notebook a thak lem ding, blasau a thak a lem ding hi ta. Ka tangthu nang nong atpih kei leh, nong tonpih, nong paipih kei leh, ko kia in hi thei lo ding hi ung. Mosi in ah Pasian nasepna lamdang tampi tak Egypt gam panin mu, a ban a banin mu khin hi. Ahi hang lamkal panin ah Topa aw, hih lai mun pan nang nong tonpih kei ding leh hih lai mun pan hong paisak nawn ken. Pasian pen ama in leadership ah a thupit mahmahna a man tel cih taka tel hi. Sehnel gam sungah kum 40 ka sinna tawh ken hih tan a tunpih hi lo in ah, kei hong sampa, kei hong sawlpa, kei sadau hong nilhpa, sawlbuk kuang sung pan kei tungah hong kilangin ka sungah hong kuangsak in ah, kei hong sampa in ah hih ka tunna tan hong tunpih ci a man tel ahih manin, hih lai mun pan nong tonpih kei ding leh hong paipih, hong paisak ken a man ci ngam hi. Tuni-in a innkuan a dingin a la ding hi lehang, lam khat pan Khai le Kimbawi pen ken zong muang mahmah hi, amau tawh zong na gen hi. Picing mahmah khin uh teh, no bel hong muang mahmah ing. Ahi hang khangluite paunak ah hakai pahtak lungheng ci om ci ciat e maw taw. I muan pente zong muan loh suak thei. Kua lo tawh? Pasian lo tawh. I pilna i siamnate zong a tawpna belhtak lo, muantak lo, akutak lo uh thei. Pasian in tua i pilna, i siamna, i theihnate thupha hong piaksak kei a, sathau hong nilhsak kei leh, Khai bang laibu sim uk, kei theihna mate. Nupa pumkhat suahna, nupa tawh kisai laibu ahi zongin ah, online pan ahi zong, YouTube pan ahi zongin ah, innkuan tawh kisai sermon tampi tak ngai, tentan tampi tak kah, ahi hang tun a taktak a practical a pumkhat a suak hi in ah, tua a tawp a kaung a thephaw nading ci phial ding hi a mate. Tua ding pen kisam mahmah. Guai, innkuan vai khawng idea pen i vekpi a nei lo kiom lo hi ei maw taw. Tua ci ding, tua ci ding cih pen pawlpi phut ding, ministry sem ding, tua ci ding cih pen idea bel kinei tek in ah, tua idea pen a kilang a hong suahkhiat ding. Nipi ni zingsang i Bible study na sungah, Timote masa lian 4na sungah, mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nadingin a ci e maw. Tua mah bang innkuan i bangkua Pasian lam taktak hi cih i kim i paam, i ni i gang, i pi i pu, i beh i phung, i khuapih i tuipih, i pawlpi, i lawmlui i lawmthakte in hong muh theih nading pen Pasian khut sungah a tawpna kaung thephawhna pen khat veivei i pilna tawh kingah nawn lo thei. Beh le phung u le naute hong deihsak, hong panpihna tawh kingah lo thei. Ahi zongin ah Topa'n hong lampih peuh leh, halleluiah, Topa'n thupha hong pia peuh leh, tua lai munah Pasian lam taktak hi e, Pasian ompih taktak hi e, hih nupa innkuante ci-in ah Topa teci hong kilang ding. Tua leh tua dingin ah ei nupa thak innkuan thakte ne leh Pasian bangzah in thupisak. Topa le ama huh ding zon belin ne unla a tawntungin ci ngiat. Tukum i thubulphuh, ZCA pawlpi thubulphuh pen the year of God's favor. Topa maipha ngah kum hi. Den a masa i sim mah bang sim uh zote thupha ngah hi a, Pasian maipha ngah hi. Tua Lai Siangtho simna zong Topa le ama huh ding zon belin ne unla, a bang pai hiam cih leh a tawntungin ama maipha zong ni lo un. A gentehna in Khai bang hih tengah thu ngen zel a ve maw, Khai thu ngen zel na ken ciamtehna. Kimbawi tawh ka va senpi nading ci-a thu a ngen ngen a khuk din din zong hi mai thei. Tun Topa'n pumkhat suaksak ta. Tua hi leh Pasian maipha zon kul nawn lo maw? Hi lo hi. Zon kul panpan ahihna Topa'n nupa thakte a thakin telsak ta hen. A tawntungin ama maipha zong ni lo un. Topa maipha kisam hi hang. Tua ahih manin ah Kanaan mopawi ah Jesu a kihel manin, na lamdang piangin a masa lenggahzu tanute i um sang, leitung mite khutma sang, Jesu khutma a khumzawkna, a limzawkna a kilat mah bangin ah, innkuan i bangkua sungah i nupa kalah tua Jesu mun i piak den nak leh, tanute in cih nading a theih loh hun ciang, beh le phungte in hong et ziau hun uh tak ciang, pastorte in zong cih nading theih loh hun om thei. Malaysia diakdiak bang ko ka kihel theih lohna uh nupa tampi tak om. Khawl phot dih un, thu ngetsak lel ni i cih hun zong om ahi ve maw pawlkhatte. Tua bang hun tak ciang tanute in cih nading thei lo, mopawi sim khempeuh pen idea khempeuh bei ta. Maizum ding bekin ngak ta. Ahi zong Mary kiang kipan Mary in ah Jesu amah na ngak un. Jesu kiang pan bang pai ding cih kingak hithiat in ah, Jesu hun a tun tak ciangin ah, ama thu a man uh tak ciang, tuisik pen lenggahzu hong suak hi. Halleluiah. tuisik lenggah zu hong suak hi. Tu laitak nupa hihna a thak liklek tuisik tawh a kibang hi hang. Khat veivei i pilna i siamna kizat theih loh hun om kha ding, tua bang hun tak ciang ei pen tuisik hi a. Topa bangmah hih ding nei nawn kei ung ei, cih nading thei nawn kei ung ei i cih laitak ei pen tuisik i hi a. Tua laitak pen Pasian vangliatna i muh ding a nai mahmah ahih manin ah, Khai ahi zong Kimbawi tuni tha pia nuam hi hang. No mai-a paisa khempeuhte zong ko zong khitui naptui tawh Topa mai-ah ka zon tenten uh om hi. I nu i paten saipih zo lo gam nihna mate, i theih loh kal ah i zite khawng a lung uh na leng mahmah thei. Ei bang pasa kici gimgem. Pasa hihna tawh zite khamuan zo ding cih amah khan om lo hi. Vantunga Pa bekin ah khalum zo ding hi. Topa'n mimal khat kim a thakin hopih ta hen. Buai la khempeuh, master ong khempeuh, bachelor khempeuh in a zite lungkimsak ding cih om tuan lo hi. Topa'n a khalum tak ciangin ah amau a khalum ding hi. Tua bangmah in pasalte zong lungleng khuangai in na khuadakdak thei hi. Tua bang hun tak ciangin ah belh ding nei lo, huh ding panpih ding neih loh tak ciang, hih Lai Siangtho tang mangngilh lo ding hi hang. Topa le ama huh ding zon belhin nei unla, a tawntungin ama maipha zong nilh un. Topa minthanna ngah ta hen. Topa maipha zong ding cih tua nambat khatna i kithapiak nop hi. Nambat nihna zong tukum i thubulphuh Topa maipha hi mah bangin, Amos a lian 5 neu 4, tua ahih manin Topa in Israel mite tungah hih bangin ci hi. Kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi ci. Halleluiah. Kei hong zong un. Kei hong zuan un. Na mawhna tawh sandup a san zongin hong paipih un, kikum khawm ni. Vuk bangin hong ngosak ning. Vangik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un. I Topa in pen kham hi den. Pasian vangliatna miracle i pawlpi ah, innkuan i bangkua i muh nop leh hong pai ci den hi a Jesu in. Kham hong ci den. Jesu leitung hong vak lai-in kuaten na dam, na lamdang mu hiam cih leh, zato inn khawng a ban pai-a natna damsak zenzen lo hi. Amah a kiang a zuan mite tungah mittawte vaksakin, bengngongte vaksakin, khebaite lam paisakin, dawivei khempeuh in suahtakna ngah lo a, Jesu tawh a kimu mittaw khempeuh in khuavakna ngah lo in, mitvakna ngah lo in, David suan Jesu aw, kong hehpih in ci-in ah, a lungsim khempeuh tawh nong huh kei leh hi thei lo ding hi. Hong kheng kei in aw ci-in ah, mi in khawl in ci ta leh khawl het lo-in ah, Jesu mah a mit tawh, tutung sia, i sia Pau Lian Mung in ah bangci zon ding, tang nih tawh ci-in ah thupi sa mahmah hi. I mittang, a pualamtang pen mittang, a sunglam pen lungtang. Tua tegel tawh Topa a zongten pen Topa mu pelmawh hi ci. Halleluiah. Tua dingin ah nupate zong, Israel mite kiang kei hong zong un, na nungta ding uh hi. Na gamtat hoih man vua, na smart man vua, leitung mi hih zah lakah ka mi dingah hong teel hi lo hi. Na hih dandan un ah hong letkha in hong teelpa hong zong un ci-in ah, hih pen teelna ngah nadinga hong zong un a ci lo-in ah, teelna a ngahsa Israelte tungah na nuntak nading hong zong un a ci. Halleluiah. Piangthak nadingin hi masa loin, i pianthak nadingin Topa in ei hong zongsuk khinta hi. Vantung kongkhakpi a Tapa Jesu tawh hong honsak khinta. Halleluiah. Vantung kongpi ah lutkhuan a ngahte in ah ka biakinn ah hong pai un. Na neihsate hong tunpih un. Tawlette hongin thupha kong piakna na mu ding a cih mah bangin, kongpi kihon nading hi nawn lo-in ah, tawlette, padenpaute hon nading, lam khat pan ngaihsun leng, lei thupha kha thupha i ngah nadingah Topa in hong pai hong ci den hi. Innkuan i dam nadingin, nupa i dam nadingin, Rebekah thupha piak tak ciang a tultul a thenthente nu hi ta in a cih mah bangin, tua thu kingetsaknate a tawpna muh theih lawn theih teci panna hong suah nading pen Topa i zonna, Topa i thupisakna tawh kinga ding hi ci-in ah tuni-in ah ken hong gen nuam ing. Tuni mopawi hong pai mimal khat khat kim zong Topa in tua dingin a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna ah Mate lian 6 a neu 33. A masa pen zong Topa mah zong ding. A nihna zong Topa mah zong ding, zuan ding. Hih pen simple mahmah tawh kibang napi-in na khempeuhte a phi hi ci-in ah ken teci kong pang nuam hi. Na mangngilh het lo ding hi uh teh. Mate lian 6 a neu 33na, Tua ahih manin Pasian kumpi gam le ama dikna zong masa un. ZIV pana kong sim hi. Tua hileh amah in hih nate khempeuh hong piak beh ding hi ci. Halleluiah. Hong piak beh dingte a taktakah Topa sungah lungkimin na deihna aman hong pia ding hi. Topa tua na vai teng apin amah in na vai khempeuh hong tangtungsak ding hi. A taktaka bang hanga Topa zong ding Lai Siangtho hong cici hiam cihleh, bang hanga Topa in kei hong zong in, kei hong zuan in, ka maipha hong zong in hong cici hiam cihleh, a maipha sungah i nupa i innkuan en bel zing cianga ding zong mu ban lo. Topa in bel Khai le Kimbawi i amau i timeline pen Topa i idea sungah omsa hi. A vek sitset a Topa in a koihsa hi a, a hiang a poi mahmah bel Topa hong koihsaksa thupha zong kitan thei hi. Bang ahih kei a leh, Topa i zot kei a leh, Topa i zon kei a leh, ko siate nangawn zong, pawlpi makaite, piangthakte, i thupha pen Topa in hong koihsaksa hi napi in kitan thei hi. 2025 na san zah ding thupha na san loh pen Pasian mawhna hi lo in ah, ei lam pana i kisit ding hi. 2026 sungah Topa hong koihsaksa thuphate ei teng zong a ban a banah i lawh theih nadingin ah Topa in bang hong kal hiam cihleh, ka maipha hong zong ni lo ni ci. Halleluiah. Bang hiam cih ama maipha sungah ei alignment ci ding hi a, hong koihsak thupha khempeuh golhsa a man a koih hi. Tua ahih manin ah tuni a nupa thak innkuan thakte zong i mai-ah Topa in hong koihsak cidamna, ludamna, lawhcinna, daupaina, beh le phung, u le nau, numei lam pasal lamate a dingin ah thupha suak ding pen i vekpi a i lunggulh hi. Ahi hang a tawpna taktaka a kaung thephaw i cih pen mate, innkuan buppi a sakol lei ding kithukim in ah, ahi hang a sum ding om lo a cih dan a mate, a pa bangin ei ke khan i teh ci-in ah a tapa khat bang beng man ci hi ve maw. Idea bel omsa tek vive. Ahi hang a lei taktak, a tunga tuan taktak cih pen a tawpna mita muh theih, khuta lawn theih hi. Tuni in ah simple mahmah tawh a kibat hangin ah hih Lai Siangtho tangteng thum tawh nupa thakte a vaikhak nuam hi hang. Tuni a kipan amaute gel khut kilen ding uh a, Kawlgam a om zongin, Malaysia om zongin, Australia, USA om zongin ah, ei omna senpi tai ci-a Pasian pen nungkoih thei hi zenzen lo hi. Aw, hun khat lai khanglo mai ve ung. Hun khat lai ko zan hak khawnga Pasian tawh kiho cih khawng pen a taktak kizang thei lo lo hi ei. Tu zingsang nisim ka khamkhop ding an hong pia in ci, thungetna hilhna sungah. Tu zingsang na khamkhop ding an na ngah mah hiam? Tu zingsang na mana ding na tawm mah hiam? Tua in ah tuni nitum dong a ding na that nading hong pia ding hi. Tua ahih manin ah ei nupa in ah, innkuante in ah Pasian hong koihsak zihziah thupha, Roma lian 8 a neu 32na sungah a tapa nangawn sit lo-in hong pia hi leh ci, na dang khempeuh hong pia zaw kan lo ding ahi hiam? Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua hi peuh leh aman a dang khempeuh hong pia ding. Khat veivei Topa lo tawh thupha khawng i san zong limci kisa lo thei hi ei. I deihna om lo. Paunak Lai Siangtho sungah kitawngtawng kawma sameh lim pen pawi sungah nekna sangin ki-it diamdiamin anteh meh nek khiukheuna hoihzaw hi ci lel ahi ve maw? Topa thupha innkuan i bangkua sungah Pasian thupha in mite hausakin bangci ei ta guai, Paunak in dahna le lungkhamna tawh piakhawm lo hi ci. Topa Pasian nupa thakte adingin ah hih Topa maipha zonna tungtawnin Kimbawi Khai, Khai in nidangin amah kia bekin hiah zong tu-in a zonpih ding Topa in pia ta hi. Halleluiah. Topa phatpih ding Topa in pia ta hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha deihtak zongin ah tua sangin ah kal tampi tak hong suanto ding uh a, tuni-ah i muh bang bek hi nawn lo-in ah, tu zawh kum khat, kum nih, kum thum i muh kik tak ciangin ah, aw, Pasian vangliatna hih nupate tawh kilang taktak hi ci-in ah i muh theih nading pen tua i gen teng thum, Topa nang lo tawh, Topa nang lo tawh ko hi thei lo ding ci-in ah amau a nupa kikal a innkuan laingil ah Jesu mun pia den a, a na zon den uh leh tuate ci mu ding hi hang cih tua a kigen nuam hi hang. Ka tawpna ding thupha piakna Lai Siangtho tang khat sim ni. Mipite in hehpihtakin ah thupha hong piaksak, amen piaksak unla, Khai le Kim hehpih tak hong ding unla maw, thupha piakna Lai Siangtho hong sim ning. Topa in note thupha hong pia in ah hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam na tuk ve uh leh ka hun tua tawh a mansak hi ni. Sia David in ah hun khempeuh, a cian lai khempeuh hong la ding hi. Nakpi tak lungdam. Khatvei lungdampihna in khutbetna pia ziahziah lai ni dek guai. Tu petpet in na ngah hi taktak ta hi Khai. Tuzan a na ihmut theih loh pen tun man ta. Ina, mopawi kitenna hong neihsak hang makaihsak sep ding bawl ding om teng hong sep hong makaihsak ahi siapa tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Nupate a dingin ah tuni a i hun bawl khempeuh amau a dingin a neu pen pan a lian pen hong na khempeuh in ah thupha Topa in hong hisak ngiat ta hen. Ina, Khai pen a zi neih ding zong lawp zong yin khong ngiat mah ta. Nunga lawp lua liang ahih ciah ka nih uh a bang kitelkhial dekdek kai ve uh a. Hong heh sawm, zi neih ding pen hong heh sawm kei cia maw. Ei, lawm damdam in e, damdam in e kici in a. Biakinn nunga ka nih uh a damdam in e, damdam in e ci. Amah lawp lua hi ta maw kai cianga. Ina tun Topa in ah zi pia ta. In nakpi takin ah lungdampih mahmah hi hang. Hih kianga dinga siapa gen bangin ah a thungetnget Topa in tun pia taktak ta hi mawk hi. Amen. A gei-a mung zong pen amau India sang a kahkhawm mah hi in maw. Hih in i moliahte dinga siapa gen mah a mel uh zong kisun ciuciau sa ding aw. Khat mete. Liannu. Hi ciuciau veu cin aw ci sel. Nuam a ngei hi na, nakpi takin ah hampha uh, ya a pa mahmah uh zong mah tawh hi na, tutung mo kha ding ngiat, tate thupha pia ding ngiat in ah hong pai thei ahih manin ah amau pen nakpi takin ah a hampha mahmahte uh hi cih zong ken lungdampihna hong gen nuam ing. Deng ciangin ah i paute zomzon in ah tu in ah lungdampihna la, Cinglek tung pan ahi zongin ah, tua tawh a kizom in ah Sia Mang Bawi tung pan ahi zongin ah lungdampihna la a ngaikhawm hi ding hi hang. Khutbetna tawh muakkhawm ziahziah ni guai. Tuni-in ah monu le mopa pahtawina la kong sak ding a thulu pen Ni Gel Tong Ciam cih la hi. Monu tawh pen ken pen Nu Kim ci-in ah, ya, ka min dah pu zong kibang hi. Tua tung Topan thupha pia hen la, monu le mopa zong Topan innkuan hoih hong suaksak ta hen. Lungdam hang ei, cinglek zak nop mahmah le siam mahmah ei, Topan thupha piaksak hen la. Tu-in ah Sia Mang Bawi a kizom in ah khutbetna tawh muak khawm to suak ni ei. Halleluiah. Tuni-in ah Khaipu le Kimbawi mopawi ah hih bangin ah la tawh pahtawina pia thei ka hih manin ah a masa in ah Pasian min phat ing. Amau zong Pasian in ah innkuan nuam hong hisak ngiat ta hen. Kei bel ka lang pek pan hong pai phei hi in ah, mopawi khempeuh bel kipai zo khol lo in ah, Khaipu bel ko, kei youth pastor ka sep cil khawng a ka nung zuizui in ah, ama tung panin ah, tuma kum 10 val lai khawng hi maw, ama tung panin ah lesson hoih mahmah ka lak khat pen bang hiam cih leh, thu i gen nak leh Pasian thu hi ta leh, bangbang hi ta leh, aman pen hong confirm ngiat maw, na thugen pen tua hoih sa ing, ken ka laisim tua tawh kituak hi cih bangin ah aman hong confirm ngiatngiat. Ei Christian sungah thu, pulpit tung khawng pan thu kigen khawng pen midang ading khawng kilaksak thei e maw. Aman bel ama ding a la ciatciat khat hi ci-in ah ama i tungah made i ettehtak thu khat tua mu ing ei. Tua lo tampi tak zong om in ah, ahi hang tuni tua teng gen leng i ni tum ding ahih ciangin ah, သာယာလှပတဲ့အိမ်ထောင် cih la mate la thak khat tawh amaute a pahtawi nuam hi ing ei le. အခိုင်မာဆုံးချစ်တွေနဲ့ ဘဝသစ်တစ်ခုဖန်ဆင်း အပျော်တွေပြည့်တဲ့တို့အိပ်မက်များ ဖန်တီးကြစို့လေ။ သာယာလှပနေ့သစ်များအတွက် ကြိုတင်ပြင်ဆင်ခြင်းနဲ့တို့လက်တွဲရင်း အနာဂတ်ခရီးလမ်းတစ်လျှောက်လုံး ယုံကြည်ခြင်းနဲ့စောင့်တည်မယ်။ မတူညီတဲ့တို့ရဲ့ဘဝနှစ်ခု တူပေါင်းစည်းခြင်းတွေနဲ့ အတားအဆီးများစွာကြားထဲက အတူကြိုးစားမယ်လေ။ ငါတို့အတွက်ဘုရားပေးထားတဲ့ နွေးထွေးမှုတွေဖြစ်တဲ့တို့အိမ်လေးကို အတူတူထိန်းသိမ်းမယ်လေ။ လုံခြုံမှုပြည့်ရှိစေမယ်။ တခါတည်းမုန်တိုင်းများချမ်းမယ်။ ပြိုလဲလို့မသွားဖို့ရာ တခါတည်းလေးပြင်းများတိုင်းမယ်။ ယိုင်နေလို့မသွားဖို့ရာ ကိုယ်တော်ရဲ့ခရီးစကားလေးများ တူနာစင်မယ် ကိုင်ဆွဲလို့သွားမယ်လေ။ လက်တွဲမဖြုတ်တော့ဘူး ဒီဘဝခရီးလမ်းဆုံးတိုင်အောင် ခါတည်းမုန်တိုင်းများဖြစ်မယ် ပြိုလဲလို့မသွားဖို့ရာ တခါတည်းလေးပြင်းများတိုင်းမယ် ယိုင်နေလို့မသွားဖို့ရာ ကိုယ်တော်ရဲ့ခရီးစကားလေးများ တူနာစင်မယ် ကိုင်ဆွဲလို့သွားမယ်လေ။ မတူညီတဲ့တို့ရဲ့ဘဝနှစ်ခု တူပေါင်းစည်းခြင်းတွေနဲ့ အတားအဆီးများစွာကြားထဲက တူကြိုးစားမယ်လေ။ ငါတို့အတွက်ဘုရားပေးထားတဲ့ နွေးထွေးမှုတွေပြည့်တဲ့တို့အိမ်လေး အတူတူ ထိန်းသိမ်းမယ်လေ လုံခြုံမှုပြည့် ရှိစေမယ်။ သာယာလှပသောအိမ်လေး။ Lungdam ei. Zaknop mahmah ei, Sia Mang Bawi, Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Thupha paihna lam mah bangin ah nupa tia dingin ah thupha Topa in hong piaksak ta hen. Tu-in ah a kizom in ah inntek lam panin ah thugenna hun hisak ding hang a, mopa lam pan tua khit ciangin ah a kizom mah in ah monu lam panin ah a om bangbang in ah suakta takin ah tuni ei innkuan hun ahi mawk ahih manin ah nong zat nading un ah Jesu min tawh hun a kipia a kisam hi hang. Khutbetna tawh inntekte muak khawm ziahziah ni. Inntek ci ngemngom in ah keng ding ing ei. In ah tuni hih ci banga Khaipu le Kimboih pumkhat suahna hong kihel mimal khat kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin lungdam mahmah hi ung. Note in ah kote i kitenna mopawi note nong op ciangin mipi ka tang uh a, ko kong thuk zawh loh hangin ah note Topa in na sup na bainate uh ahi zongin na hong hun piaknate uh ahi zongin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. In tua bek tham lo in ah hih banga hong pian theih nadingin ah itna tak tawh kote i lunggulhna hih amau Khaipute hong kingaihna pen hong picingsak hi a, ka pute uh hi Pu Zamte in ah phaltakin a tanu uh hong pia uh ahih manin zong nakpi takin lungdam hi ung. Tua bek tham lo in ah hih ci bangin ah biakinn zat theih nadingin siate ahi zongin ah pawlpi mi mimal kim in ah suakta taka zat theih dingin ah khua nong pia ahih manin zong nakpi takin lungdam ung. Tua bek hi lo in ah hih ZCA ah senior pastor Sia Lian Bawi mahmah in zong Pasian mai le mipite mai a kitenna siangtho neihsak ahih manin zong lungdam ung. Tua lo, hih tengah sia dangte mah tawh, Sia Davidte zong, Sia Dangtate zong in ah, Sia Ma Cing Nute a kipan pawlpi mi, pawlpi sungah nasem ahi zongin ah pawlpi mimal kim tungah zong nakpi takin lungdamna hong gen masa nuam ing. Tuni in ah i mopa Khaipu tawh kei tuni kong din theihna pen ko pen beh lam panin ci leng zong Tangpua beh hi in ah ko pu unau, Tangpua Pu Kop Siam Suante hi ung cih tua hong gen masa nuam ing in ah, tua khit ciangin ah Khaipute hih ci banga hong kiten thei uh, hong kingaih thei uh, nakpi takin ah Kimbawi mahmah zong ko sungah hong lut kha ahih manin lungdam. Tua ciangin ah ko pen hih Pu Zamte tawh zong kigamlapi cih zong hi tuan lo in ah ko Tangpua le Tawmbingte pen unau khat mah zong hi ung. In ah tua ciang amau zong Tuimui le Lingthung mah zong a kila hi in ah, hih a Pa Zami a nu zong Tuimui pan mah hi in ah, tua ciang ko zong hih a Khaipu i a pute unau nih lakah a neu pen ka Pu Thang uh i a zi zong amau lamte na nei kik leuleu in ah, hih a Thang Khekte i nipi na na hi cih dan in ah, ahi bilbial khat a, ko zong ci le sa zong kinaina tua dan na na hi bilbial hi. In ah Khaipu hih ci banga mopawi hong neih theih manin zong lungdam ung. Tu laitakin amau i nuntak zia ci leng bel unau pasal guk le numei khat hi in ah, nungkum in ah a numei pen in hong nusia in ah, tu in ah pasal gukte dam kim lai uh hi cih. Tua ciangin ah a upipa uh hi leh bel Lamka khuagei ah maw, Zarabi a cihna ah zi nei in ah Malte tawh kiteng in ah a upi pa uh tua takah khuasa in ah, a nihna pen tu laitak Kawlpi Taikua ah palik sem in ah maw, tua takah a zi a ta tawh om in ah, tua ciang hiah Khaipu om in ah, tua ciang a naute tangval no thum Kawlpi om lai uh hi cih tua kong gen thei hi hen la, tua lo, ko ka pute uh zong hong dampih mel om nawn lo maw. In ah, a pate ahih leh tu laitak in ah Denver ah ka Pa Mang le ka Pa Thawn om in ah, ka nite uh Florida ah ka ni Cing le ka ni Lun om in ah, Denver mah ah ka ni Niang uh om lai in ah, a pate, a nute, a nite, ka nite un tua dan hong dampih in ah, mun le mual kigamlatna tawh tuni in ah amaute zong kihel thei lo a, amaute hong kihel thei hi leh kicing takin zong thu hong gen in lungdamna zong kicing takin hong ko thei kha ding uh hi. Ahi zongin ah kei bel ziak zialzial khawng a nuam ka sak hang hi ci dan a, a mai-a din le lal cih khawng pen el kei ai khol lo ai ciam a. In, kicin lohna, lungkam dam ko ding ahi zongin ah, kilawm a kituak bang a kong ko theih loh te zong maisak un la, hong ko nuam mahmah kha ding hi tel leh cih khat hong na ciaptehsak le uh cin. In ah, tua lo, lungdam mahmah ung ei, na khempeuh ah, a tawh, hong buaipihte ahi zongin ah, hong seppih hong bawlpihte ahi zongin ah, tuni hih ci banga mun le mual khawng hong zepsak sitset Siamah Cingnu le a lawmte kua teng hiam dong thei kangin nakpi takin lungdam hi ung cih, tua zong hong gen nuam lai ing in ah, tua i cih dan in ah Kimnu limtakin hong na kepsak, Kimbawi pen limtakin hong na kepsak to in ah, hih ci bangin ah, nu cing pa cing din thei ding dinmun hong tun ciangin ah pute in zong phal takin nong it man un ah, nong piakkhiat man un ah lungdam mahmah hi ung cih pen hong gen phapha nuam ing ei. In ah tua lo, Tua ka dot pen amah hun man khit ciang a ding vai hi pak in ah, tel lo ka hih ciang a, den ciangin ah hun man khit ciang a, nek le dawn om in ah tua pen mimal kim in hong zatpih ciat un, hong nekpih ciat un cih lungdam kohna tua teng hi ci, lungdam mahmah ung ei. Nuam mang ei. Tek lam panin ah thuzaksakna kicing takin hong neisak papa tung nakpi tak lungdam. Monu lam pan khutbetna tawh muak khawm ziahziah leuleu ni ei. Halleluiah. Amen. Topa min thang ta hen. Amen. Naute vai ka zak ciangin ah, Mali pai kul hi ven maw ci-in ah, Topa tungah thungetna nei in, Topa, vai tampi om ahih teh smart card bawl kul, matpungten laih kul, passport bawl kul, tua tengah Kawlpi lamah i theihsa bangin ah tampi mah kisung khin. Tua teh i tak pai lai kul ing. Vai tampi om ahih teh Topa, hih bel a kipelh sei leng kipelhsak in. Kei lo vang phamawh lo hi, hi thei hi. A pawlpite uh muang lel hing ci-in ah thungetna ka nei a, Topa in ah, lemsa lo hi ngiam, naute kiangah zong, kong pai nang sum bei teng sak inn lamah ka zat nang sei zaw veng aw ken ci e. Ei lungsim bel a tuam hi, Pasian deihna a tuam hi maw. Tua in ah, Topa bang le bang le a sia a pha, hoih na sak a na thukim le nangman hong makaih in, nang vaihawmna bang ngak ing ci-in ah Pasian tung ki-ap in ah, Pasian i thumna hong dawngin vai tampi sung pan kei zong, ahih teh lungdam le kipak takin Topa a kipelhna om lo teh ka pai kul ding hi, lampi ah hong kalsuanpih in ci-in ah thu ngen in ah, vei khat zong pai ngei lo. Ka pai ngei lo hangin ah hih lai zong ka mang lam ah zong ka man ngei lo hi. Hih zah ta, Pasian thupha tawh ei Zomite hi tak kong muh teh bel lamdang sa ing. Mali kumpite zong thupi sa ing kong muh tak teh. Ei Zo hi leng mi hih zah bel i ngam sa kem nuam lo hiang. Amau Pasian bia hi lo. A dang ei sang amau itna na nei zaw na pil zaw in ah, ei thukhual takin hih dah bang kem thei a, nginan nginau leng i hoihna hoih lohna kem thei a, hih dah amau i biakna Muslim hawngte en thupi sim lo, amau hong thupi sim lo, a hang itna ei sang amau thu na mu zaw hi cih pen ka muh mah in ah Topa min phat ing. Khatna kong pulak nop tua hi a, a nihna ah tun tua Pauno hong sei mah bangin ah amau zong ei sangin ah, i sang hi sang zong hi lo in ah, i tate sung pan a no lam hi in ah, Tuimui ah ko na khang khawm hi ung, a pate uh tawh. Amau tangpua in ko nidang in ah, ko innkuan sung vai ah tawm hong pulak pak leng, tawm bing ci-in ah kilo in ah, tawm ging zong om in, a buai lawh tampi om, ken bel buai lawh ong. A hang, hun kilai in khang khat sung tawm ging, tawm ging, tawm ging, tawm bing. A tawm bing hun sungah piangkai man tawm bing man kiseh lai ing. A dangte bel buaipih sawm nai ong. Amau tangpua hi in ah, ka pute uh khang, Pu Sawnte khang pan in ah, amau tangpua in upa pen hi in ah, tute tawm bing, tawm bing hi in ah, tute Hualnam, tua teng tangpuate bel Pasian thupha om lo deuh, tangam ci tawm deuh in ah, tangah pian deuh. A zang a tawm luai khol lo. A zong ko tawm bing le Hualnam pen tamin ki-awlmawh lo. Kitamsak tuak lele, omna popo ah. Tumah bangah tam takpi ngei. Kawlzang bangah myone khat, khuapi khat ahi banah, kham lam pan kizuan tek in ah Kawlzang bangah inn 500 phial bang kipha tai, tawm bing bibek pen. In seh nih kisuah, Tahan nuai siah teng tawm ging, Tahan tung siah teng tawm bing. Tu bang dan a om. In pu le pa khan dan ka cihna in maw. Pauno hong sei mah bangin amau zong naupang a teng tua ciang sei zong ka lungdam mahmah a hang. Kei zong a kiuphasak deuh ka zang upa lei tuan lo a. Ka khang tangthu, keu tu laitak tawm bing khang pan ah khang 17 ka phakna lian uh hi, kei khang ciang maw. 17 bang pha in ah, amau bel tua ciang soisei uh pen lungdam mahmah ing. Amau soi tan kin a soisei veve hi ngei. Midang hi lo, innkuan khat unaupa ta khat, ngam kiluah sei lai kiteng kha kaih manun nupate zong, Khaino zong, Pau Za Khai in ah, Zamlam Pau, Pau Za Khai in ah, a pate tawh ko sang kah khawm. In ah ko a khang khawm, in bawlung sui khawm. In ah, a pa bang tawh, a pa mah na sun in ah amah zong a mel zong hoih zong pil. In ah pawl nuam lele. Tua ciang a naute a na kimuh khak uh pen nakpi takin ah, minam dangte hong itna a kim khat le lawng tawh kiten khak uh sang nakpi in ka lungdam zaw. Tu bek hi lo in tuni in Pasian minthan nangin ah a siangtho kitenna hong lunglut a, Khaino in zong tavuan la zo, tamin tawm ta leng Pasian minthanna ngah siangtho kitenna hong lunglut thei pen a khatna ka lungdamna lian pen hi, Topa minthang ta hen. Kiteng nai lote in ah, kei bang ka khan lai in ah, hih bang hong khuata kiom in ah, phawk kha ka kinei lo in ah. Hih siangtho kitenna i a thupit zia pen kei in sermon hi phuh toto in a hang in ah, ka lunggulh nang soi tong e. Hun khat teh kei zong bawl leh nuam lai ing e. Hih lai kong tun ciang leh vei khat bawl lai tong maw. A thupit zia tawm khat pulak nuam hamtang hi ngei. Siangtho kitenna pen Pasian zahtakna le hong thupiaknate manna ahi hi. A Lai Siangtho kong pulak lai hia, na ciamteh uh hia? Thuhilhsiah lian 12na sungah na om hi. Mihing hong piansakna a thubulpi pen Pasian zahtakna le ama hong thupiakte man nangin mihing a kipiak hi. A tomkim in tua teng hong pulak tong maw? Siangtho kitenna a zang mite mi nuai-ah om loin Pasian thupha, van thupha, lei thupha ngah nanga Pasian thumang a, Pasian zahtak a Pasian thumangte Topan mi nuai-ah koih ngei lo hi ci ka upna hi. Topa minthang ta hen. Ahi dinmunah hong phutkak tak uh teh nakpi takin ka lungdam in ah, ka lungdamna tungtawn ah, tua teng kam hong soi to zingzeng kha hi ngei. A banah lungdam kohna tawh kisai, mopawi tawh kisai, nakpi takin ah Topan thupha hong piaksak ing a, nupa hoih, innkuan hoih, pawlpi ing le Pasian a kizang thei, thupha namkim hong piaksak ing ah, siapan zong deihtakin tha hong pia in hong hilhsak in hong makaihsak in ah, hih lai mun santak ah ko innkuan sungah Pasian hong piak thupha ko nupa sung panin ah, Pasian in ah tapasal khat le numei luk hong pia hi. Tapasal a upa nihte bel hong nusia khin a, a sisate bel soi nop dah mai tawh hong lunglensak lel e maw taw. Phattuam nam nawn uh. In tapasal thum le numei thum in ah, tapasal a upa teng hong nusia in ah, tun a dam lai khat in kei ciah mah pha ta, zi nei nai lo deuh. Tua Kimbawi pen, ka mokhak pen, numeite lak pan a thumna hi, a upa thumna hi in ah, tun, a neu pen tawh, kei tawh, a nu tawh, Kawlpi ah om in ah, ai cing a nu Ingthong ciah, a neu pen sang kah lai, kei bel lumuh zi a buai. Vai dang tawh, vai om tua ding lian. Tua teng tawh buai in ah, Pasian thupha hong pia in, Topa tungah ka thunget mah bang Topa hong dawng in ah, tuni in hun nuam tak in ah, mopawi a zang khawm thei hi mah in ah, hih banga hun hoih hun manpha hong pia a, pawlpi siate le upate le mipi, mi siangthote le beh le phung unau tu le ta teng khempeuh hong kaikhawm in ah, hih bang hun manpha hong pia in ah, i biak Pasian Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Na mang papai ung uh ei, soi le le man nawn uh tawng ei. Amen. Ci nang man hong san thak to te ka lungkim ei. A dangte soi man hong a, tua i mokhak pen Kimbawi pen, no sang ken ko un tel zong kai man amah hi nuntak zia pen hong pulak nuam ing ei. Ta numei ta pasalte zong na ngaihsun tek uh. Kimbawi pen Pasian zahtakin a nu a pa hong it hong khualin hong lungkimsak, hong lungmuangsak mahmah hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. A u a naute it siamin huai siamin, thunuam mahmah hi ci-in ah Kimbawi nuntakna kong pulak theih tua teng hi. A soi tawng zeng tampi om lai e. Ahi zong a tampi hi lo a, thupha Topa hong piaksak nang ka lunggulhna teng, ama nuntakna zia tua teng hi in ah. Tua ciang pawlpi, nu le pa om lo hangin ah pawlpi siate le siamahte zongin, pawlpi mite zongin nu le pa om lo ta ci lo in ah, nu le pa tangin hong kepsak, hong vaksak, hong lam hong lahsak in ah, kha lam taksa lamah nong itsak mahmah manun lungdamna lianpi kong pulak hi. Topan thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah Khaipu tungah, a pasal Khaipu tungah kamvaikhakna ngetna pawlkhat nei nuam ing ah, tu pen hong pulak khia tong ei. In ah Khaipu tung. Taten ei pau man Teizang pa nong soi ti ciang hong soi hi ngaw. Tedim pau zong Tedim te sang siam zaw lel kai aw. Tedim pau hong zong a sei lo thakal a sei le e. Na zi ka ta, ka tanu Kimbawi pen itna le hehpihna takpi tawh hong kepsakin nong pantahsak dingin kong ngen hi. Tua pen Khaipu ka kamvaisak nopna hi. Hi na, tu laitak amau dinmun pen nung in ah inn lamah puina hong bawl. Hi na, mansoihna om nai lo maw? Mabansa pi om lai tu zong. Hoih taka thu a man lo le bel thuak thei lai ing ti nai ve. Ka seu ya i ngeina mi ven maw? Ko bel khat tang puan khat tawm bing in ah, unaupa tak kiteng hi na, midang hi lo zong heh le hong kingawi sei, lungdam le hong kimaisak sei te pawl hi ung e. Tua ciang a, Khaipu zong midang hi lo a, amau te nih pen nu le pa i thil a khual ciang a Pasian thu sungah siangtho kitenna hong lunggulh theuh te amau sang kei ka lungdam zaw lai. Pasian thupha ngah ing te hi cia ka lung a dam hi. Pilna siamna hauhna te bel soi phat ding pi om sa maw, ahi zong Pasian amau nuntak nang thupha piakna tavuan lang hi ci. Ka lungmuanna nga lungdam ko kheh kai ve. Pasian sungah i om ing a thupi hi ci hong pulak hi ngei. Topa Pasian in innkuan hong lamin, van thupha lei thupha tawh hong zemin, ama minthan nangin hong makaihin hong ompih ta hen. Kammal tawh thupha paihna kei hong pulak se ing, ka ngelna ah tua teng hi phot in, kei bel hong tel lo tawh teng kimesen masa na dong in ah ka minpi Ngin Khan Zam hi. Ngin Khan Zam cih pen ka aw nging ngai ve. Hong kha nging ngai ve. A yang mun khempeuh hong zam kha nging ei, Pasian thupha tawh maw. Cih bang dan in ah, a hoih lai lak tak ciang inntek monu le mopa zong a min uh ngaihsut Niang Lam Kim in ah, numei in ah hanciam ah a lam kim zong a thupi. Tua ciangin ah khanu bang Pau Za Khai in ah, Joshua Pau Za Khai. Ai pau ing a, ai teng khai ing a, ai teng kua teng lamto ngiam cih pen a kingawm ing sung eh ciang a, nakpi-in thupi a minte uh zong hoih. Amau nupa zong a maitang uh en leng kibang hel biuhbiuh e. Nupa ing man kilawm maw taw. Tua hi tak ciangin ah, bangbang ah zong amau inntek lam pan pulak bangin ah, amau hong piak bang neng in dante hun man ciangin ah, lungdam takin hong nekpih un lan, a kuamah poh in hih banga Pasian na itna uh leh, amau nupa le ko nu le pa unau teng nong ompihna uh, nong piak uh, na sup na baina teng sem poh uh, Pasian in a zah 30, 60, 100 dongin amah thupha tawh hong thukiksak ta hen. Lungdam mahmah ei, tua teng ci phot tawh maw. Kicing le kician mahmah i mah tawh, Pa Pau ahi zongin ah, Sia Zam ahi zongin ah, amaute tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tuni in ah, tanu tapate ahi zongin thupha pai in ah, lungdampihna kipan ahi zongin ah, a gen khempeuh uh nupa thakte adingin ah Topa in ah thupha hong hisak semsem ta hen. Thupha a ngah ding bek uh hi lo in ah, a ngah khinta ahih lam uh zong kitelsa ing maw. Nakpi takin ah hampha mahmah, lungdampih mahmah hang. Tu in ah pawlpi lam panin ah lungdampihna lai i pia nuam lai i hih manin ah, Sia Piang upa lam panin ah Sia Piang kial theih manin a man mun hong la hen la mah tawh. Hi in ah, Sia Khaite nupa, Joshua Khaite nupa in ah amau hong sansak hen la, Sia Piang in ah na piaksak ding hi. Khutbetna tawh lungdampihna lak ziahziah nei guai. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Hi in ah, Topa'n thupha hong pia in ah tanu tapa i neih pah leh zong khai bang a siam khin hi. Tu ko December kha Topa thupha tawh nau na nei in ah, amah a sang khak uh tawh kituak lian ahih ciang a, hong huh in, inn ah hong pai phei in ah, kal nih sung khawng huh ka laisai. Nawi a pai lote zong ahih dan ding thei khin ta. Nau ihmut dan ding mah ta, a zan a kapkap cia kipan ahi zong a, a siam khin hi mawk ahi ve. A siamsa tun zi nei hi mawk in a, Kimbawi pen a tawldam mahmah ding hi in. Tua ciang khaite pawl zan hak a na i sawlsawl zong a, a kiam thei lo pawl hi in maw. A deng in ah, Sia Zam in a cih dan, it huai beuh bau a cih dan na ta. Hi sa ngiat veng aw. Hi in tua ciang deng in ah ken thupi ka sak pen, Kimbawi pen ngi ci kheuh se ve maw. Tua dan ahih nak leh nuam toto dih mawk hi e. Khai nang na sang zaw bek hi a, kikim mawk ung ci se in maw. Tuni bel i cih lian se ve na. Dong kik leng bel a khedap hing ci ngel dei ve. Nakpi takin ah lungdampih hang ei. Hi in ah, ding dih ve ua le mah tawh hun tomno khat, i hun om tawmcik khat om lai manin ah. Khai in ah gen zelzel ahih manin ah tua thupi ka sak khat dong ning maw. Tua le Khai nang na zi ding pen kum bangzah na phak a kipan thu ngen a, kum bangzah sung thu ngen na hia le? Kum 15 ka phak a kipan zi ding thu ngen. Aw, kum 15 na phak a kipan thu ngen ci leng kum 10 val simtham bang ngen khin ta ding na hi ve maw. Hi in ah, na lungkim mahmah dan, na thunget dan, Topa na vision sung khawng a hong piak dan lian na ngah pah lian hia le? Ngah mah. Hi set lian maw. Ka laisai, i lungdampihna khutbetna pe ziahziah ni. Aman thu ka nget ngiat hi. Mataw, Topa tungah ap ing ciang gen ngaungau zel. Ahih manin ah tua khangno nungak tangval laite na zong Topa tung mah thu ngen ngaungau a, Topa khut sung mah i ap ngaungau ding thupi ahihna maw. Kum tua zah ka phak in ah ken ka zi ding thu ka ngetngetsa hi ci-in ah hong pulak zel in ah, Kimbawi zong pen kei theihna ciangah nasep citak mahmah maw. Hi in ah nasep pen ahih theihna ka le khawl ngei lo. Ken ua Silipi Taling ah a sep lai ua cell group amau kiangah zingsang nai 2 nai 3 a kipan. Sorry, zingsang nai 4 hi ding maw. Zingsang nai 4 khawng a cell group kipan ka ve ua. In ko veng pan a cia zingsang nai 2 khawng lapa kei tai suak in ah a sai ua ngak in, ya Nu Vung Boihte pawl maw taw, nungak tangval teng tun nupi papi khin zihziah ta in ah, nih le thum vive tawi ngeingai ta hi in ah, tua va delh tautau zel in ah, tua ka muh phet a zong gol sa limlim ei, sang si e le ci ke in ah mata, a pa sun na hi mawk hi ei. In ah lungdam cia tua hi le, dotna khat paito lai ni in ah. Tuzan na ihmut theih loh pen. Kei lai in khak in ah, a lungdamna hi zongin ah vai khat peuhpeuh hong gen ngam ai ciang maw sia, ihmu thei vet keng a bang ci hiam cin ken bel ihmu thei o. Zingsang takteh na min khawng kisam a khawng na za kei kha dei ci mata. En khawng lusu khan uh teh a kici kei hi in ah. Na ihmut theih loh pen a lawp lua maw, ahih kei leh na lunghimawhna tam maw, bang na hi diam? A nih a. A nih a hi. Ok, lawp lua maw? Lawp mah. Tua leh na ngaihsut dan a bang na? Tuni i mopawi bawl zia. Ka ngaihsut zah sang na sia zaw. Na sia zaw. A lem kei ta maw ci khawng aman a khut na kuaikuai e maw. In siang hawh phei ning ei ci bang vai om hi dia ci a dang om lo tua teng mah kikumkum. Hih nungah zong kigen kikumkum gengen in ah. Mopawi lakah a yin khong mahmahte lakah a khong mahmah phadeuh pen hi ding maw? Tua hi in ci. Ok, lungdam a ngei leh Kimbawi na pian la. Nang Khai in bang hong cih ciangin tenpih ding kizo na hia Kimbawi? Bang e? Ka zi ding deih ing. Ei lian maw? Na sia hi ve. Amen. Thupi ei mate. Tua mah hi lo maw? A lawm ngaih ding ciang bek a nei in ah tenpih nuam lo ci khawng om thei ve maw? A zi ding mah a ngai pah zong kiteng pah hi le lai ve. Sia Thangpite Topa'n thupha pia ta hen. Nui hiuhiau sen maw a lai ah. Ya, ya. Khuai ta. Na papi le na min bang mah hilh kei ve ngai sia. Sia Zom Tuang pen amah hi pawlpi ah. A Do Tuang mate Zom Tuang ci sawm nge. Sia Do Tuang pen tangval a mopawi simsim ang pai hi in ah. Tuni pen a nupa ua cycle a del veva khat a zi a nung a tuangsak in maw. Sia nun ni sa peuh mai ci a nih uang kiten na mata. Nang tung in ah tun Topa'n zi hoih mahmah na pia hi maw kai ve. Halleluiah. Tate cia tuni a a neih hun mahmah a tangval hi nawn lo a tangval pianpian teng zong. Pu Leng Tong Pau no cia a tangval pianpian teng zong Topa in ah hih thupha tong ciahsak hen aw. Ka zi dingin deih in ci ngiat maw. Tua ciang nang confirm pah lel maw, aw ci pah lel maw? Aw, nu le pa teng dong phat ning ci ngiat maw? Ok, lungdam piang ei, khatvei khut beng na pia ziahziah lai ni. Ina amau, ken tampi kong pau sang ina amau tung panin ah lungdam kohna tomno khat ngaikhawm nuam i hih manin ah, Khai ahi zongin ah, Kimbawi ahi zongin ah, amau hun a pia hi ding hi hang. Ina. Yen khong peuh mai. Ina, a masa ina, Pasian tungah lungdam ko ing maw. Ina, hih hun, hih bang hun a tun theih nading mate. A pian theih nading ina thu bel nget cih tak ma ka nget ina. Siapa ci dan a hua teng, hua kiu teng pen ka thungetna mun hi ei maw kei. Ina thu ngen ngen, thu ngen ngen. Ina innkuan thak kipan ding hi maw kei ciang a. Kei le kei zong a zi neih ding khoi i lawp kei pong a, innkuan taktak kipat ding ciang kimuang lo e. Kimuang lo ina Topa ken hi zo takpi ding maw ci ina thu deih tak a ngen e. Ina nungkal ko ni khat ni sim, ko ka pawlpi uh ni khat ni sim nitak an pal thunget maw nei den ina. Tua le nungkal thunget ciang a pen Hih khuam ah kingai in ka lungngai in ah thu deih taka ngen ka hi ve, ka khitui luang. Tua ciangah Pasian in ah kammal khat hong pia hi, Lai Siangtho kammal khat. Ka khitui hong luat khak leh hong maisak bo. In ah mi tawh ka kizop ciang aw, ka gilo mahmah ing, Pasian mai-ah pen ka khitui luang baih mahmah hi. In ah tua ciangah hi, thu ngen in ah, Topa, kei nong huh kei leh kei hi zo vet lo ding. Pasian kiangah thu ngen ing. Ciangin ah Pasian in ah Lai Siangtho kammal khat hong pia hi. Piancil a lian 1, a neu 1 a kipat cilin Pasian in, mate, a Zo lai-ah zong pia lo, a Mang lai-ah zong pia lo. Ka sangkah lai ka sinsin, a Hebrew Lai Siangtho ah hong pia hi ka lungtang sungah. Bereshit bara Elohim et hashamayim ve'et ha'aretz. Pasian in ka lungtang sungah tua kammal hong lo lian e. A kipat cilin Pasian. A kipat cilin Pasian tawh na kipat nak leh gualzo ni teh. A kipat cilin na khempeuh Malaysia ka pai dingah zong Pasian kiangah thu deihtak ngen ing. Ka sangkah, ka Lai Siangtho sangkah dingin zong Pasian kiang thu deihtak ngen ing. Na khempeuh Pasian tawh ka kipan a, tu-in zong ka innkuan ding zong Topa, na huh kei leh kei hi zo lo ding. Ci-in ah a kipat cil, hih a kipat cil Topa ci-in ah Pasian tawh kipan ing. Nungkal sung khawng bel ka lungsim zong gik lua e. Ka lungsim zong gik lua e ciangah, in ah Sani ni, nungkal Sani ni a, hiah Pu Du Lu Panchan ah pai phei in ah kei kia Pasian bang mawhsak gawp e maw? Topa, ken thu ngen ngen nang hong nusia maw? Nang huh vet lo ding maw? Ci. Pasian kiangah thu tampi ngen. Topa, nang kei hong it lo maw? Ci nangawn a ngen ing. Tua tak Pasian in ka lungsim sungah la khat hong pia e. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tatna dingin ling kiphan lukhu hong khukna kam a gen zawh hi lo. Ka ta, tua zah hi ei nang kong itna. Tua ni kei ka pa nong nusia khin in ah, ka neu lai sang ka kah ciangin ah, ka pa pen meh huan zong siam ahih manin ah, aman meh na huan zel e. Kei sang pan ka ciah ciang ken ka pa a nung pan kawi in ah, pa, ngai lua ing ci zel. Tua ciang ka pa nong kawi in, Boih, nang tung ta maw, ci zel. Tua ni ka pa hong kawi dan a, a lum mahmah Pasian kiang pan kawina ngah ing. Hih ciang a tun theihna pen Pasian hang bek hi. Na khempeuh hong kipatpih Pasian bek hi. Bereshit bara, a kipat cilin Pasian in na khempeuh hong kipatpih Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ciangin ah hih bang hun hong zangsak mate, siate tungah zong, pawlpi tungah zong lungdam ing maw. Hi-in ah dena Sia David hong gen dan a, nungkal nipi ni hi na maw. Hih tengah worship kipanpan kei ta, ko tekel ni a nungah kisel vanvan kei. Hi-in ah, tua bangbang ahi zong mate, hih bang hun hoih hong pha hong pia siate zong in ah, upate mimal khat kim tungah lungdam hong ko ing. Hi-in ah, tua khit ciangin ah tuni hong pai a kuamah tek mate, lungdam mahmah ing cih hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, I would like to say my word of thanks to Dr. Daniel and Pastor Rebecca, Dr. Daniel and Pastor Hannah, Dr. Gideon and Pastor Rebecca, Pastor Paul and Teacher Marison, Teacher KU, Teacher Stephen, every one of you. Thank you so much for coming today. And it's blessings for you to be here with us. Thank you so much. And tua khit ciangin ah a dangte zong mate, zahtak huai sia siamahte zongin ah mimal khat kim maw. In ah hih Korea te pen ka lawmte maw. Ka pagual vive ei, kei ka lawmte maw. Kei khan gual om khol lo e. In ah ka pagual vive tawh kithuah kaukau in ah, ci dan hi in ah. Thunuam thei mahmah ung maw, hong deihsak mahmah, Pasian thu ah zong hong pantah in ah, hong hopih tangtang, thu ngetsak tangtang hi e. In ah amau tungah zong lungdam mahmah ing, mimal khat kim. Tua ciangin ah ka u Mang Boih zong mate, a diakin ah lungdam ing ei. Amah pen i theih nadingin ah Sia David Kham i a sanggampa tapa hi ei maw. Ina tuma kum 10 lai khawng a Zuzana khangnote ka bu pau hi ei maw, ama nong ke zuizui hi. Ina ama tunga zong lungdam mahmah ing ci maw. Tua le mimal khat kim lungdam ci hong gen nuam ing ei. Masa in mate, dana mate a pawi. A masa in Pasian tungin maw ka thungetna hong dawng ahih manin Pasian tungah lungdam ing. Tua ciangin ah i ka pianna ka nu zong mawte, ka nu le ka pa tungah zong lungdam. Tua ciang ka u hong kepsak ahi zong nite ahi zong mawte, amau tungah zong lungdam ing. Tua ciang tuni dana hun pha hong pia siate, hun awk, hun lek pipi mah ta leh mawte, lem lo pipi ta mah ta leh lem ding a hong vawihawmsak ahi siate tungah zong lungdam ing. Tua ciang tuni hong pai mimal kim a neu pen pan a lian pen tungah zong lungdam ci hong gen ning ei. Ka bang khat tawm khat hong gen nuam lai ing ina, lungdam kohna maw, diakin ah ka u Pau le ka u Cing maw, ka lungdam mahmah maw, ina theisiam ngiat maw, hong theisiam ngiat. Ina na khat peuhpeuh hong theisiam ngiat. I ziau tua zaval ka gen dan ning om tuan kei maw. Ka lungdam cihtakin dam. Kei a dingin ah i Malaysia ka nu ka pa hi maw. Ina kam khat vei zong kam khauh tawh hong hopih ngei vet lo maw, kisapsakna a om leh kamdam tak tawh hong kuppih uh e, hong genpih uh ina amau tungah zong ka lungdam. Cih tua zong hong gen beh nuam ing ei, lungdam. Sia Zam khut beng a tawh khat vei muak lai ni ei. Tam soi in ka thi ven, khin nai uh deuh in kuat khat om lai ina. Na ngaihsak pha le dih ung ei. Ka pan ngalkap sung pan ina 48 ina ngalkap tum ina 53 ina khuan kal ina. A khuan a kal ciang ka nu tuimui ah malkual men tami khat na lak hei ina. Ka nu bel zong hoih e maw. Zong dik lele, zong thunuam na le. Kuamah na tua tawng heh zo lo hi le lai mai bel. Tua bang dan hi thiat taka nungta hi na, nu le pa i phawkna zong hi na. Ka mangngilh khat ah kei sihna manna nei kha leng ka ngawng neng ka pute pulak kha lo ka hih cianga tu ka lungkim thei lo ngen leh hi ngei. Theisiam vo. Tu hi taka om kha, ka pute unau pasal thum. A upa pen ina Covid lai hong nusia ina Lamka ah, a nihna pen tun Guwahati om hiam, Aizawl ah om hiam, te long ina. A thumna ka pu no hi, ka pu En Za Cin hi, amau Tuimui khua teng hi na. Ka pu En Za Cin hi tate, ka pu Piang, Cin Sawm Piang, Sia Cin Sawm Piang hi tawi. Om hia, koi lai pah mah, ang ding deuh ka pu ei. Tua cianga ka pu tua zong lungdam ka kohna pen hi taka zum vai sem poh zong. Naute vai teng sem poh ka pun ta wan na lai na. Nakpi takin a tu zong ka lungdamna ama tung le, ai cing e, ka pu dangte tu nakpi tak lungdam kohna pulak ngei. Tua ciang ka pu Thang Khek om lo ia. Ka pu Thang Khek. A tangval lai, a khangno la, khelbuk mah hi na hi ka pu neih pa bel. Zong tei mahmah, zong pil mahmah, zong khelbuk mahmah. A teitang mahmah khat ka pute. Amau unau om, a dang om lai hia le. Sangamte om lai hia. Aw, a ye. Aw. Hen tua ciangin ah, a sawt lo khat ang tung ka sangamnu, a upa bel Ning Sial Niang hi tate. Ya, Sia Tuang pute nupa zong om in ah. Amau zong ding lian uh. Amau nupa zong laitakah Pasian nasem mahmah a pangin ah maban tampi nei maw. A nipi uh tapa a thumna hi amah zong maw. Hi na, amau zong om thei tu khit teh. Tu le ta lamah om kha na om lai ung ding mai dih vo. Naute, Cinglekte pawl. A mu teng ding dih vo. Cinglek sudawpi khat ei zia zong. Ka tute na sak dih vo. A ni donte, a ngangpaute zong om lo maw? Hei, ang ding dih vo, ang ding dih vo. A ni don le ngangpau zong. Kim no nang ding sam ve. Nang tai sei na. Hei, tuang ding teng ka sanggam numeite ta teng le, ka sanggam numei lo zong hiah khat kei kong pai ma dong ong pai na, na om kha bilbel ui na. Hi teng mang kithuah seu ngei. Na khung vo le. Ci le sa lam pan a tai ci het lo. Hi ci bang teng om kiom zelzul hi na. I ngam dang pai sei bil ken ka ngaihsut teh. A ki-ing ka khen in lungdam masa khol lo kai ve kei. Ko bang inn lamah nuam ka sak theih nang om nawn lo. Kho un hoih loh man le i mihing siat man hi na, i mihingte siat man hi na, hoih tan cidam leng om leng Pasian hehpihna tawh kinungta lah zong hi tuan khol lo ve. Ahi hang khangnote ngah om ing hoih lo ciangin naupang teng bang hiah. No sangkah nawn lo ni teng man lang maliah pai phei khin. Hi laitakah om sei lo ni teng ka nawh mang phei ahi ve. Nawh mang phei ziau ina ko buai kha lo ve. Lau zong om lo ve. Tu suahtakna khat ahi cianga numei le pasal tangval teng kaihkhawm sawm ngawp a tua tung maban a ing numei ho zong a mat mai nau sei lo hi. I mihing ten maw tua ciang ko tu tawh kisai mailam hun kholna a suakta suak ung. A yang tua banga ung pai ci. Tu le ta u le nau pi le pute zong ung ap ci no te nakpi takin lungdam. Mailamah Pasian inah i vawh khaicite thupha ama minthan nanginah a kuamah pawh ung zang toto sem ta hen ci. Pi le pu u le naute tungah lungdam uh nong kil thei uh nong lungdampih uh nong uap uh cih lungdam ung ko sasawn lai ing ei. Ka lungdam ei tua tengsak tawng ei. Nuam a ngei leh tua tawh kisai ken Sia Za Mang zopsak vet lai ning inah hehpihna tawh mopa lam pan mopawi sim teng ding sin ua le khutbetna pia ziahziah ni. Zomkhawm ziahziah lai ni maw, kimuak ziahziah ni, email kitheihna inah. Ding zihziah, ding zihziah, kua teng, kua teng kihel thei. Ok, nuam a ngei leh na tuk kik vo. Tun monu lam pana teng a vekpi hong ding sin ua le, monu lam pana teng a vekpi inah. Sungta pu tu ding vive hi ta mawk hi cia, innkuan khat hi ta mawk hi cia maw. Hoihtak na ki-en vo, lampi khawng kimu cia kihopih nading inah. Lungdam a ngei le na tuk kik vo le, nuam mahmah ngei. Tu inah Teacher Mary Shin le a lawm teng Pastor Paul te zong na vekpi uh hong ding vo le. Khutbetna tawh muak ziahziah ni e. Amau zong hei pau thei ta hi zia. Ziahziah. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Pawlpi pana sim teng ding zihziah vo, monu le mopa a lungdam pia pai teng. Ka lai sai zihziah hi mawk ahi ve. Pawlpi mite zong na se lua hi mah hi maw. Nakpi takin ah lungdam hang ei, hih mopawi ding pen. Kha in la thu ngen ei, ko bang ka cell group uh Nu Vung Boi in gen zel, Lian Nu in gen zel mah tawh. Hi na lawmte mopawi dinga thu a ket ngetngetsak hi in. Tua le zetna pawlkhat lut ei ciah nunga khai tawh a vai ding dan teng kinial vanvan a cih pen a thu dang hi lo a, mopawi ding a lawp lua hi in maw. Hi na ko siate zong khat veivei ka khauh tiltel nau pen no thu na ngenngen hi mawk na hi ve. Halleluiah. Amah bang uah pu duh lua Pasian hopihna na ngah lian hi ven maw. Inn khawngah an ne khawm ka lup khopkhop uh ka kizuihzuih hang uh a khauhna te khauh tiltel aw ci vet lo kai cianga lawmpa pen thu a na ngen an na tuisuah zihziah dan hi na. Tua zong Topa deihna zong hi kha ding hi maw. Nakpi tak lungdam hang ei le, i hunte a zo toto ta ahih maninah tu-in pawlpi paninah lungdampihna pawlpi mite ngam teng pai zihziah sin ua le a neu a lian. Zese pawlpi om thei teng pai vo, lungdampihna la sakhawm ziahziah ni. Tua khit cianah i hunte a zo to ta hi hang ei maw. Mopawi hih tengah ang sim ang nawh piante hih pawlpite zong hih la bekbek na ci uh leh a mopawite kibang ngei lo ahih cianga. A la kibat hanga mopawite kibang ngei lo ahih cianga. Ko hih la mah hoih sa inah. La mah ang sasa ding hi ung ei, thupha paihna lai ei. Am thei teng pai vo. Lungdampihna thupha paihna la hong sa pawlpi mite tungah nakpi takin ah lungdam hang. Lungdampihna la, thupha paihna la i sakna amah bangin Sian tawh tongciamsa nih ngel ho lungtuang, mu bang kingaihna phu bang kho den hen i cihna amah bangin ah Topa in ah nupa hoih, innkuan nuam, Topa min a dingin ah Khristian innkuan nuam, innkuan hoih, dam sungin ah ciampel nawn lo a, Topa tawh zingvai nitakvai a vaihawm khawm ngiat dingin Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. I hunte a zo to ta i hih manin ah i vekpi in dingto in ah siapa in ah aman hun zawhna ahi zongin, thupha piakna ahi zongin ah, lungdam kohna ahi zongin ah, thungetna hong nei ding a, tua khit tak ciangin ah i vekpi mah in ah innkuan ki-it leng, i kimkot teng kilawmna innkuan ki-it leng cih phatna la i sakhawm ding a, tua khit ciangin ah, ankuang a dingin ah Siamah Cingnu in ah aman hehpih phatna hong nei ding hi. Tu-in ah i vekpi in ah dingto in ah maw taw, siapa in ah aman thupha piakna hun zawh lungdam kohna hong nei ding hi. Thungen ni leh. Vanglian Pa Pasian, kote nong it hi. Tuni hun nuam hong ngahsak in ah Tang Joshua Pau Za Khai le Lia Niang Lam Kimte pumkhat suahna hun manpha kote kiang zangsak lo in ah, ka hunte uh a kipat a laizang a tawptan na Kha Siangtho tawh hong makaih in nong ompih a, nong gualzawhpihnate hangin ah Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni mopawi sim dingah hong pai na ta mimal khat kim ahi zongin ah, nupa thak innkuan thakte na thupha namkim tawh hong tuam inla, na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. Tuni pumkhat suak Tang Joshua Pau Za Khai le Lia Niang Lam Kimte nupa ahi zongin, mopawi sima hong pai Pasian it innkuan mimal bangkuate, Pasian minthanna kilatkhiatna nupa hoih innkuan nuam i suahkim ciat theih nadingin ah, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna tonpih ompihna in ah eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Innkuan ki-it leng cih phatna la sakhawm in ah, tua hun sungin siate le mote pulpit panin kumna pusuahna hong nei ding uh hi. I kimkot teng kilawmna innkuan ki-it leng. Aw ging khempeuh lungdamna. Aw ging khempeuh lungdamna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Lungnopna le kicinna. Lungnopna le kicinna. Kiheina teng maitaina. Kiheina teng maitaina. Hun khempeuh nuam mahmah a innkuan ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah a innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah a innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna. Bukno khat sung zong nuamna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Huatna etna om lohna. Huatna etna om lohna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. I paina tengah nuamna. I paina tengah nuamna. Leitung khempeuh lungdamna. Leitung khempeuh lungdamna. Lungdamna dim nuntakna. Lungdamna dim nuntakna. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah a innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdam. Pasian zong hong lungdam. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim. Leitung teng ki-itna dim. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpi. Lui ging bek zong la ngaihpi. Van dum bek zong maitaina. Van dum bek zong maitaina. Pasian van pan hong nuihpi. Pasian van pan hong nuihpi. Innkuan ki-it leng. Innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Nek le dawn a ding lungdam kohna nei ni. Nungta vanglian Pasian Topa, tuni-in ah hih lai munah hun hoih manpha hong pia in ah, Khaipu i lunggulhnate Topa nangman nong tangtungsak a, kum tampi thu a ngetnate nangman hong dawng in ah, tuni-in ah hih lai munah ama ding koppih ding Topa Kimbawi nong piak banah, tuni-in ah Topa amaute in ah siangtho kitenna noptakin ah hih lai munah zong hong neisak na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hun khempeuh nong zawhpih banah tuni-in ah hong pai mimal kimte tungah Topa amaute nupa in ah hong piakkhiat ding uh nek le dawnte hangin ah zong nang tungah lungdam kong ko uh hi. Hih bangin ah hong piakkhiatnate hangin ah a kilamthak innkuan bangkua sungah Topa nangmah makaihna le nangmah thuphate a kip semsemna, nangmah itna tawh khat le khat ki-it in ah, aw khat le khat kitelsiam ngiat dingin ah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Amau tung panin ah hong luangkhia ding nek le dawnte hangin ah zong lungdam kong ko uh hi. A sum a baina khempeuh Topa nangman hong dim kik ngiat ta inla, a nek a dawnte adingin ah pumpi cidamna, kha cidamna, ankuangte hong suaksak ngiat ta in ci-in ah nek le dawnte hangin ah lungdam ko in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Lungdam hang ei.